Huria ni Tuhanta, naeng masuk ma hita di bagasan tingki on, i ma di punguan na hohom, alani i jumolo ma tapasahat dirinta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Marende hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Na gabe pangoloi do Kristus paima mate, pola tung mate tarsilang. Di dia angka soropmi ale hamatean? Di dia pangagoonmu ale banua toru? Haleluya. Martangiang ma hita. O Jesus, Birubiru ni Debata na mamorsan dosanami, na jongjong do hami di jolom marningot Ho na targantung i. Tangkas do huantusi hami habebernit ni tinaonmu di dolok Golgata. Tungki do hami marningot dosanami na mangkorhon hamamatemi. Asi ma roham, urupi ma hami, asa gabe upa ni halojaonmu hami. Amen. Hundul ma hamu. Tangihon hamu ma hata ni Debata na tarsurat di Roma bindu 6 ayat 3 sahat tu ayat 5. Na so diboto hamu do on, sude hita nasa naung tardidi tu bagasan Kristus Jesus, tu bagasan hamateanna do hita tardidi. Antong naung tartanom do hita rap dohot Ibana, marhitehite pandidion i tu bagasan hamamatena, asa marparange hita di bagasan ngolu na imbaru. Songon Kristus naung hehe sian angka na mate, hinorhon ni hasangapon ni Amana. Ai anggo nunga sangkap bona hita dohot Ibana, di na rap mate i hita rap dohot Ibana, suang songon i ma hita nang taringot tu haheheonna. Amen. Marende hita. Gorga ma tu roham, ale angka ama parsinuan tunas. Uhirhon ma tu tondim, ale angka ina parsinuan beu. Pangkilalahon ma ale siadosan parpangarudok na togos. Ida ma Tuhanta i, si Raja Ibot, nunga gantung Ibana di silang i. Bege ma simarimbun, nunga dipangiar Jesus soarana. Tangihon ma sibijaon, nunga marsoara na gogo Ibana mandok: Eloi, Eloi, lama sabaktani? Ale Debatangku, Debatangku, Boasa tung tadingkononmu ahu? Debata ditadingkon Debata, ditadingkon, nunga ditadingkon jolma Ibana, nunga ditadingkon angka siseanna. Gari mata ni ari i nunga naeng manilu manadingkon Ibana. Ida hamu ma jolma i, ninna si Latus na sangap i. Beha ia ho, tadingkononmu do Ibana? Dohononta ma, patut ma antong parmudarhononku na tinaon ni Tuhanki asa mampangkorhon i di ngolungki. Ala ni i, hupaunduk nama simanjujungku, hupatungki ma panilaingki, hupahusorhusor ma na tinaon ni Jesus i, anggiat jumpang tua ahu. Anggiat dapotan ngolu ahu sian agion ni Tuhanki, asa hisar tondingku siala parlungunonna i. Ndang tarbahensa so masinunuton ahu ganup ari di siulubarang ari on, molo hupabegebege ngolungku dohot sialapon ni Tuhanki. Amang, bege ma, tardok hira tolu hata do na manghangkam partinaonan ni Tuhan i ro di hamamatena. Songon batu mardalihan na so tarsirang, patut ma tapeop i. Mangkuling ma Ho Tuhan sian silangmi. Mananginangi do hami na dangol on, na hundul pualpualon na tading pangalelaon ala ni dosa i. Ia sitolu hata na ginoaranna ondeng, angka on ma na gabe hata mutiha ni sitaonon ni Tuhanta. Na parjolo Gabbata, hata Heber do i na mandok pantar batu na nilapis dohot marmer, habangsa paruhuman na jinuguhan ni si Latus laho mandabu uhum tu Jesus i. Ninna si Johannes, pasada ma roham mangihutihut Tuhanta saleleng di paruhuman i. I ma na naeng soarahonon ni Gabbata on. Paihutihut ma sude hata, linsinglinsing, dohot reherehe, nang tijur pe na masa di Gabbata on. Na paduahon Via Dolorosa. Tutu hata Latin do on na mandok dalan sitaonon, lapang haberniton, manang di hata andung didok padang haroburon. I ma dalan na binolus ni Tuhanta mamungka dung ampe tu tangkuhukna manang tu situmahalna ni Tuhan i, hau pinarsilang na dokdok i, tu sitangkingon ni rajanta i, sahat tu hapapajalna. Paihutihut ma na masa disi, asa lam paltak holong ni roha ni Tuhan i tu ho. Na patoluhon Golgata. Na ro do hata i sian Golgolet di hata Heber, manang didok Gulguta di hata Aram, na mandok partangkurahan, inganan hapapajal ni Tuhanta i. Disi ma Tuhanta paujungkon ulaon pangkophopna i. Paihutihut na masa, anggiat lam paltak tu roham hasesaan ni dosa na pinatupana i tu ho. Marende hita. Mida ma nunga diboan be Tuhanta i sian porlak Getsemane, jala dipasahat tu tangan ni angka panguhum, nunga sahat Ibana tu gambata, i ma pantar batu paruhuman ni si Latus i. Pulutna i, rohana i manjangkon Tuhanta i, naung tinali jala tinogu ni sintua ni malim rap dohot sintua ni bangso i marhite torop halak, angka na marpodang jala na marlombutlombut. Aha ma so dohonon ni Tuhanta i? Hira na dompak panamun do hamu hehe marpodang jala marlombutlombut manangkap ahu. Nunga dipareso si Hannas, si Kayapas pe ndang olo hatinggalan. Dipatolon do Jesus tu Debata siparngolu i. Pola diribakkon ibana paheanna ala ni rimasna tu Jesus. Ditijuri nasida ma bohi ni Jesus, na deba manompuk, jala na deba nari mangalinsingi. Siboto surat dohot natorop i pe pauruuru Jesus. Aha upam di roham ale panguhum, molo degeon ni Tuhanki pantar batu na marlapislapis i, songon na martatak suping ho paidaida Tuhanki, na tinogu tu jolom ale Latus. Si Latus na holongan di pangkat, na mabiar mangida Kesar, jala na tagi mambuat roha ni natorop i. Boasa paloasonmu sintua ni malim dohot natorop i pangiar soarana, martuhashon na so tuhas tu Jesus na so marpipot i? Na deba mandok sian nasida, sipabalik bangso do Tuhan i. Na deba nari muse mandok na diorai Jesus do mangalehon guguan tu Kaisar. Adong muse mandok na didok Jesus do ibana raja. Jala sipangguturi do ibana marhite pangajarionna. Ndang boi be pahohommu sude pamangan ni angka panalusi na sumalin on. Ale Tuhan, boasa ma pola paloasonmu be si Latus i, na bisuk i marsuru Tuhanki asa diboan tu na hinosoman ni rohana, i ma si Herodes parjahat i. Holan ala dibege Ho do Latus na sian Galilea Jesuski mangajari, hape gabe pintor tarsingot roham tu si Herodes, na hinosomanmi na topet ro mardalani tu Jerusalem na ribur i. Nda marsalisi do hamu na sailaon? Tuani ma adong Jesus i ale Latus, asa adong pasurusuruonmu mambuat roha ni si Herodes i. Ida ma, nunga diparengkelengkeli si Herodes Tuhan i. Ai las situtu do rohana. Ai nunga leleng naung diidaon ni Jesus i jala idaon ni tanda sipatupaonna songon na binegena na sailaon. Godang disungkunhon si Herodes. Hape na pasombu tagas do ibana. Alani do umbahen na so dialusi Jesus ibana nanggo sangkababa. Las roham ale Herodes, manjalo haroro ni Jesus na tinali i. Ala ni aha do i? Ala ni ribur ni Jerusalem i do. Ala ni aha? Paboa ma. Ala na naeng berengonmu do tanda sipatupaonna, ala naung dibege ho baritana. Ida ma, amang dangolna i, ingkon paluaonmu ma hape Herodes Tuhanki puas pais pahae pahulu. Paulaulaonmu ibana songon na pinasangap ho, hape na mangaleai do, na mangarehei do ho. Dipaulaula ho mangalehon abit na uli, hape na pauruuruhon do ho. Amang dangolna i, ponjot so na bolon, sungkot so na di ginjang Tuhanki dibahen ho Herodes. Tu aha pe so tampil, tu dia pe so langku. Aha ma pola alithononmu abit na arga i, na bontar i tu Tuhanki? Ndang na mangaleai ho disi. Inang, ida ma, nunga dipajantar si Herodes Tuhanki rap dohot soridaluna i. Songon raja bolon mulak tu si Latus, pasipitu lili. Songon i ma hape dibahen ho ale Herodes, asa longkang hosam naung leleng i tu si Latus. O Latus, Latus, ua bahen ma uhum na sintong tu Tuhanki. Pola ma pabengkohonmu na tigor i. Sian ise ho marsiajar ale Latus? Pasombuonmu sala na so marpipot i. Tung barani pulut ma roham manogu Jesus, huhut mangalinsingi. Ndang digerekkon ho ale Latus pambahen ni soldadu i. Ida ma, nunga didandani nasida sunsang duri, jala dipaula dipartumpalhon tu Jesus. Baju dakdak i pe dialithon do tu dagingna. Dahi na gok ni pangaleaon do i. O Latus, Latus, tailihon ma. Nda nunga ro ampuapi parsinonduk bolonmi. Nunga dodok pardihutami. Ida ma nunga sahat tu pantar paruhuman i tunggane borum si Klauida Prokula. Na sai busisaon jala bobonosan di lambungmi. Nda dihusiphon do tu ho didok, so tung dihahua ho halak on. Ai partigor do i. Ai mansai susa situtu do ahu na borngin ala ni ibana. Boasa so paula dibege ho i Latus? Tarhona dope dipaluhut ho angka sintua ni malim ro di natorop i. Tarhona dope ho marsijugulhon. Nunga didok hian na sintong. Ai diparhatopot ho do pola ro di tolu hali mandok, ndang adong dapot ahu sala ni halak on. Diulakhon ho muse mandok, ndang adong parulaonna mambahen ibana marutang hosa. Salpu i, ndang sombu dope roham gabe didok ho muse. Ai aha do na jat dibahen halak on? Ndang jumpang ahu di ibana na tau gabe marutang hosa ibana. O Latus, ndang barani ho manghajongjongkon na sintong i. Matanggak mida rupa ho, tahutan mida bohi. Pir ni rohami paloashon angka soara na marsuraksurak i. Ida ma, nunga ro manosaknosak angka natorop i, natuatua dohot angka naposo pe. Bege soara i, orukna i, gari soara siterga di banua ndang pola songon i. ronggur nama naila. Hape soara ni jolma do i. Tangihon ma, ndada didok, parsilangkon, parsilangkon ma, padao, padao ma, pusa, pusa ma ibana. Sombu ma antong roham ale latus mambuat aek mamuri tanganmu. Ala na so tarbege ho be suraksurak ni natorop i. Ai lam ganda do gaorna. Anggo hurang dope di ho ale latus aek laho mamuri tanganmi. Bidang dope laut dohot tao ingananna. Dirimpu ho ia so sian nasa na binahenmi. Dangolna i jala porsukna i. Tagan pe diuji ho ale latus mandok, ias do ahu sian mudar ni on. Jala didok ho hamu do na sari disi. Anggo di natorop i mura do alusna. Nda didok nasida, marsapata tu hami dohot tu ianakhonnami ma mudarna i. Nunga humitir ibana managam aha ma puas ulaning sian pamanganmi ale latus. Amang, on do hape. Boan hamu ma ibana. Parsilangkon hamu ma ibana. Ai ndang jumpang ahu salana. Pulut ma roham ale latus paborhathon Tuhanki tu silang i. Nunga dilinsingi ho ibana hape linsing-linsing pangonjar. Jala pataruhon tu silang i do dibahen ho, nang pe so jumpang ho salana. Boasa ma so dianturehon roham, so nanggo diambureshon ho mamereng soldalu na ro manahopi Tuhanki? Porsukna i. Ida ma, nunga dilinsingi Tuhanki. Na so olo mangalo i. Pamanat ma tanggurung simandorpina i. Nunga tung marlilit-lilit bogas ni sambok-sambokna i. Linsing-linsing na marpalait. Nunga hona sambok-sambok na marmata holi-holi Tuhanki. Martanggurung huling-huling i. Nunga marsasak dilibashon tu tanggurung ni Tuhanki. Ida ma, nunga mabugang be. O manisia, na di siulu barang ari, nda patut endehononmu bugang sada tanggurungmu di na hona linsing i. Hamamalum ni bugangku na di rohangki do i. Ho do gabe binuran, ahu dapotan hangoluan. Alani hupuji ho tung marribu hali do. Marende hita. Jumolo so diida ho do Tuhanki, nunga dilasahi tajom-tajom ni suga ni sungsung duri i, i ma hape gabe tumpalmu, ale Tuhanku, amang dangolna i. Tung tolong sanggar na marbarutu i ma gabe tungkotmu. Nunga disoro tolong i, nunga dilasahon tu sungsang duri na di simanjujungna i, dangolna i Tuhanki. Nunga manarisi jala manetehi songon aek na sian jenggar mudar sian simanjujung ni Tuhanki. Pareso ma, nunga marhimpal-himpal be simanarupna i. Ai marbisahon do tusi mudarna. Pola ma hape diendehon angka na porsea i sunsang duri, ditumpalhon panginsahi i tu ho, jala tolong dilibashon tu ulum pasiak ho. I ditaonhon ho Tuhanku, ala ni hajungkatonku, ala ni hupuji ho tung marribu hali do. O Latus, o sintua ni malim, tumagon ma di ho si Barabas, si partodos i, sibunu jolma panggunturi i. Anggo tusi, songon na nidok ho do, muli ma damang, topot ma jabum na nidokmu, tagonan si Barabas dipalua. Pardosa na sumalin dihasiholi ho. Hape Jesus na so marpipot i ingkon soroonmu, jala tijuranmu, ingkon lasahanmu, ingkon leanmu, ingkon pasiaksiakonmu. Aha tagamon rugim dibahen Jesuski? Nda holan laba dohot pasupasu do na ro sian Tuhanki. Giahan ho di na tama, ale sintua ni malim. O Jesus, tu dia tagamon mabaor sude mudarmi? Anggo tung sunge do, ndang magopo nunga sap mudar simanjujungmi Tuhan. Aha ma bahenonku mangapusi? Tung pinapungu pe sandok saputangan ni manisia, ndang tuk be anggo mangapusi i. Rohangku, roham nama na boi mangapusi i. Nunga marsapusapu mudar simanarup ni Tuhanki. Ala ni i patut do endehononta. Marende ma hita Buku Ende nomor 78. Ida ma, tung pasombuonmu dope soldadu i, nunga loja jala maheu Tuhanki. Alai pulut do roham, ale soldadu, palaluhon tanganmu na gintal i tu salop ni Tuhanki. Aha manggitik roham, umbahen ingkon pastaponmu dope simangaradop ni Tuhanki? Na so adong do habidingan ni tanganmi? Pasombu tagas ho tu Tuhanki na so ra mangalo i, na songon birubiru na sai hohom maradophon sigustingi ibana. O Jesus, birubiru ni Debata, laho ma ho. O Jesus, diparsipal pe ho, sai manaonnaon do ho. Ndang manang mangkuling pamanganmu, songon birubiru na hohom maradophon jolma sigustingi ibana. Tung so dibuha ho do pamanganmu? Ndada na so tarbahen ho nian tutu padirihon lobi sian 12 loksa surusuruan laho manopang angka panggunturi i? Alai manaon do ho. O Jesus, birubiru ni Debata, borhat ma ho. O Jesus, na mamorsan dosa ni hajolmaon i, laho ma ho. Patut ma tutu didok angka na porsea, na laho do birubiru i mamorsan angka dosa ni nasa hajolmaon i di benget ni rohana. Diporsan do sahitta i, dilehon do dirina tu tangan ni pamunu. Ditaoni do na bernit ro di na tos hosana, didok naeng porsanonku do. O ale tondingku, patangkas ma na niae ni Tuhanki. Pareso ma luhutna, sap mudar do dagingna. Sihir hodokna i, modar rude dagingna. Gambata, na so olo do ho hona tijur umbahen na pabalionmu tijur i tu bohi ni Tuhanki. Pamanat ma pamangan ni soldadu i, so diboto be manang tu dia bahenonna tijur na nialap ni dosana. Ida ma, nunga dipahure sialap ingkauna i songon na mambebeati. Dipabursik ho ma ijurna tu bohi ni Tuhanki. Bohi na lambok malilung, bohi na basar i, so eai mangkalingking ai ala ni na muruk. Sai ellem do i, hape ida ma, nuaeng nunga sap tijur be i. Bohi na minar i, so jumpang harungkut ni late dohot hosom i. Gari tu siseanna so eha pola salpu hatana. Gariada tahe, sai lamot do bohina ro di na laho mamuri pat nasida pe uju i. Anggo nuaeng nunga marlangan i, jala sap tijur do i. Paputus ma roham mangendehon, marende hita Buku Ende nomor 78. Nirimpu montok ma na masa i. O Jesus, ndang tinagam ingkon marudut be anggo marnida hinadangol ni na niaemi. Hape bereng ma, o manisia, Nunga disoro jala ditogu Jesus i songon birubiru na tinogu tu pamotongan, huhut manetehi mudarna, Via Dolorosa, lapang haberniton, padang harorobur, nunga modar daging ni Tuhanki. Hape pamanat ma. Boasa tung pasombuonmu dope Tuhanki mamorsan silangna i? Tiang na balga, naung pinasansam, hape nuaeng ingkon ampe ma i tu tangkuhuk ni Tuhanki, na so marnangon. Nunga maheu dipasipalsipal, so malo mangguit be idaon Ibana. Alai tung unduk do Ibana manuhuk silang i. Bereng ma. Nunga borhat induk ni soldalu ni halak Rom. Nunga dienjak hodana na tuit i. Ihut do tusi angka soldalu, marlotomlotom patni sian las ni rohanasida, rap dohot angka sinjatana be. Hape adong ma deba muse di pudi ni maniop papan tulis, panuratan ni sada na hona uhum. Pajenek ma, jaha ma, didok disi, Jesus Nazarenus Rex Judaeorum, manang dipapendek inri lapatanna, Jesus na sian Nasaret, raja ni Jahudi. Ihut ma muse tu si Jesus na mamorsan silang i niundurhon ni angka na torop rap dohot sarongkangan nari soridadu. Ndang hapalang be suraksurak ni sintua ni malim i rap dohot situan na torop i, dohot angka siboto surat pe. Ai nunga disuhung be Jesuski, ndang adong be alonasida di rohana. Nunga mulai angka hitir simangarudop ni Tuhanki, nunga daoldaol simangidona maniop silang i. Nunga marjogal simanarup i, nunga telluk-telluk be simanjojakna i. Ida ma, nunga naeng tungkap Ibana. Nunga sonsam Tuhanki tu jolo dionjar silang na borat i. Hape marpalait dope muse sambok-sambok na marsugasuga tu dagingna mandok asa hinsat. Alai ndang tarbahen sabe. Ndang marnangon be jala ndang margogo. Ndang tarpaida-ida angka ina-ina, boru-boru, parbariba na mangihuthon Jesus i be na masa i. Gabe marsaburan ma ilunasida be tumatangis mangandungi Tuhanki. Hape ruar dope panurirangion sian simangkudap ni Tuhanki mandok: Unang ma Ahu tatangisi hamu, ale boru Jerusalem, dirimuna dohot anakkonmuna ma. Ndada dirina disarihon jumolo, alai na torop i do na rumingkot. Anggo Ibana dipatutoru jala gabe pangoloi paima mate, pola tung mate tarsilang. Dia ma dalan, ninna roha ni soldadu i, anggo silang ingkon do sahat tu Golgata. Tuani ma disi si Simon halak dagang pangaranto sian Kirene. Dohot paksa gabe Ibana ma digogoi nasida mamboan silang i. Idaon songon na asi roham di Jesuski ale soldadu. Hape ndada na marasi ni roha ho hape. Alai asa tung ingkon sahat do Jesuski tu partangkurahan i didok roham. Asa tung haru diparsilangkon ho Ibana. Nanget-nanget Tuat ma nasida sian Dolok Sion i, nangkok muse tu robean ni partangkurahan i. Nunga mandok sahat nuaeng: Ida ma, nunga sirungum sude angka na torop i, asa haru diida nasida be dipajalhon Tuhanki. Golgata, nunga dipajongjong silang ni Tuhan i. Golgata lapatanna partangkurahan. Tagan pe adong dua ari nari na tarsilang, i ma angka parjahat na di Golgata on, ndang adong laho roha ni halak paninondur tusi. Ai pangalaho naung somal do sisongon i. Alai anggo tu silang ni Tuhanta i, silang na so hea masa dope i. Halongangan bolon do i. Anak ni Debata tarsilang. O Golgata, Golgata, boasa ma gabe partangkurahan ho? Ia tung sian rupam pe tarida do nian. Ai madabu tulpang tu gambo, mardomu do rupa tu pangalaho. Ia rupam nda mardomu do tu pangalahom. Gariada tahe tardok madabu gorga tu gambo, mardomu do goar tu pangalaho. Goarmu pe Golgata lapatanna partangkurahan. Aha ma tagamon umbahen so i songon i goarmi? Adong na mandok, ho do ninna manabunihon tangkurak ni si Adam na parjolo i. Hape laos ho muse nuaeng manabunihon nang tangkurak ni si Adam na parduahon i. Pulu roham naeng manabunihon tangkurak ni Tuhanki. Boasa ma pasombuonmu soldadu i marhobas mambuat tongkotna dohot labangna na ganjang i? Amang, ida ma. Ditinggalhon ho dope i. Tarhona dope ho tahe deba mambuat tuak anggur na marsaor pogu. Amang, ndang gabe songon ubat sipamate pangkilalaan ma i asa unang diae Tuhanki di roha ni na bernit i. Alai dirimpu ho ma jaloon ni Tuhanki anggur sipalesem i. Nda dibereng ho, ditulak do silehonlehonmi. Ai dung didai, ndang dijalo ibana, jala ndang olo ibana manginum. O ale manisia siulubalang ari, tung tuak anggur na marsaor pogu ma hape silehonlehonmu tu Jesus na mamorsan dosami. Ianggo ahu, ingkon hulului ma aek sorba jati laho pasombu uas ni Tuhanki. Nuaeng, paluaonmu ma tanganmu na girgir manongkok i, ale soldadu. Ai sadia huroha dijalo ho upam manongkokhon labangmi. Boasa ma pasombuonmu simanjojakna na ringgas mangalangka laho marjamita i nuaeng ditambat? Amang, ida ma. Nunga dibuat labang na ganjang i. Tung so hitir do tanganmu ale soldadu maniop labang na songon i ganjangna. Nunga dipadonok ho tangan ni Tuhanki. Ida ma nunga diantuk dohot tongkokna tu silang i. O Jesus, simangidom na sai mamasumasu i ingkon labangon ma i. Amang, nunga marlasak mudar sian simangidona maniris dohot sian simanjojakna i. Dangolna i, berdikna i, porsukna i. Ndang na holan hansit be ditaon Tuhanki. Alai nunga tung mangaronta i nuaeng. Tama taongkuhon di bagasan rohanta di na taendehon Buku Ende nomor 81 ayat 5. Nunga lam tu nangkokna mataniari. Ida ma nunga pukul 9 manogotna. Nunga jongjong be silang ni Tuhanki. Nunga gantung Jesus Anak ni Debata na di hau pinorsilang i. Sungkot tu langit so dais be tu tano. Nunga di tongatonga Ibana. Saut ma Ibana nuaeng gabe sipadomu jolma na di rura partangisan on dohot Debata Amanta parholong na di surgo hasonangan i. Hape ihut dope muse dua nari parjahat tarsilang mangkaliangisa. Ida ma riburna i angka paninondur i, angka sintua ni malim dohot siboto surat, situan ni natorop i rap dohot pangarip. Uluna be huhut mandok angka hatana be laho pauruuruhon Jesus mandok: Pe, Ho na mangalohai bagas joro i, jala na pajongjongkonsa di bagasan tolu ari, palua dirim, jala mijur ma Ho sian hau na pinarsilang i. Nang dung gaung Tuhanki ale sintua ni malim, ndang sombu dope roham, boasa sai babaanmu dope, sai pabebeteanmu dope huhut mandok: Palua dirim, molo tutu do Ho Anak ni Debata, mijur ma Ho sian hau pinarsilang i. Angka soldadu i pe dohot do pauruuruhon Ibana. Dibuat do abit ni Tuhan i, dibagibagi ma i, didabu dope tondungna tu sampesampena. Opat do soldadu i, diparopat ma abitna, alai tading ma sampesampena. Kituna do goarna. Tondung ma dibahen laho marbagibagi. Ndada ala ni malom partondung i ale soldadu. Ndada ala ni parenta ni induk i. Alai tung na pasauthon lomo ni roha ni Debata do i. Ai na tarsurat do, dibagi do abitna. Tondung do dibahen taringot tu sampesampena. Gari donganna na targantung i tahe parjahat na sumalin dohot na mangaleai Ibana. Asa nunga tung sange sude horong manimpalhon insakinsak tu Ibana. Alai sangkababa hata pe ndang dibuha pamanganna. Dipaula so dibege do soara ni natorop i. Tongtong do hata holong haruar sian pamanganna. Tuani ma disi ho ale parjahat na sada nari. Ai muba do roham siala ni silang ni Tuhanki. Tuani ma disi ho maminsang donganmu parjahat i. Tabo do hatami mandok: Ndang dihabiari ho hape Debata, atik pe rap hona uhum hita. O Jesus, ingot ahu dung sahat Ho tu harajaonMi. Nian anggo roha mandok, nda mangontahi ma bugangna i. Hape anggo Tuhan i tenang do marsoara sian silang i: Silangmi, silangmi do haluaonki. Marende hita. Bege ma, nunga mangkuling Jesus, on do hatana sian silang i: Ale Amang, marpamuati ma roham mida nasida, ai ndang diboto nasida na binahen nasida i. Ndang dao Debata sian ibana, songon pangkataion ni na paadok-adok bohi soara ni Jesus. Didok ma, ale amang, marpamuati ma roham. Nda na haruar sian mata mual holong ni roha do i. Ise ma na tuk mandok songon i? Halak na mangalasahi ibana, na manilakkon ibana, dihondihon dope jala diparamothon. Ahu tau songon Tuhan i dohononku do, ale amang, sai luluhon ma pambahenan nasida i tu ahu. Dohononku ma, ale Debatangku, parbadahon ma badanku. Hape anggo tung Ho, gok holong do. Haholongon na badia sian Tuhan Jesus, sai songgopi, sai bongoti roha dohot tondingki. Ai ndang diboto nasida na binahen nasida i. Aha be nian na so diboto sintua ni malim i? Alai dipaula so diboto be. Hape, agat pe songon i, ndang na marmanontok holong ni roha ni Tuhan Jesus. Ai bidang pe tano, umbidang do holongna i. Bagas pe laut, umbagas do holongna i. Timbo pe langit, tumimbo do holongna i. Situtu do hatangkon tu ho, sadari on do ho rap dohot ahu di paradeiso. Tu parjahat na di siamunna i do i hata i. Alai tu ho dohot tu ahu do deba panganoinana. Nda hata sipangalambohi tondi do i. Aut nda tu ahu, dohononku ma, sideang pangaluonon, lapatanna pangalapan hosa loja. Sian dia ma tagonan boi puas hata sisongon i? Holan sian mata mual haluaon i do. Ndang olo mansohot mual haluaon i mamabaorhon pasupasu tu na paubahon roha. Agat pe di tano on tarbege soarana, alai anggo isina nunga di paradeiso. I do umbahen na didok, sadari on do ho rap dohot ahu di paradeiso. Agat pe di hau i dope gaunggaung, ale parjahat, alai ala dipauba ho roham, alani nunga tubu haum di paradeiso ni Debata. Sonangna i ho, nda patut ma endehononmu nian, sonang di lambung Jesus, sonang na ro tusi. Unang be ho mabiar laho mandapothon i. Tongtong dijouhon Jesus, sai ro ma ho tu ahu, tadingkon haholomon jala haposi ahu. Indi ma inangmi, indi ma anakmi, indi ma inangmi. Ndang dipalingkang inana si Maria i antong tampuk ni pusupusuna naung gantung di silang i. Dipamanat Jesus do i, didok ma, indi ma inang anakmi. Nda jamita parsaoran na rongking do i. Asa marpartalianan hasadaon ganup na porsea di Ibana, nirahut ni silang i. Nunga madaodao jongjong angka na mananda Jesus. Songon i muse nang angka parompuan na mangihutihut Ibana sian Galilea. Beha ma tahe, ndada tiala roha, ai gari si Petrus pe pola dipambubaruhon dirina, paboa na so ditanda Jesus. Masihaishon api sian gurunggurungna do, ninna rohana be. Alai ianggo si Maria inana i, rap dohot paribanna dohot si Maria ni si Kleopas, dohot si Maria Magdalena, jongjong do di lambung ni Jesus na tarsilang i. Ndang tarpaberengbereng Jesus be ina pangintubuna i. Songon i muse nang ina ni si Maria. Ndang tarpaidaidasa be anak sinuanbeuna i. Disi dilibashon soldadu i lasaklasak-na i tu Jesus. Disi do songon na titompukkon ulosna i tu simanjujungna, unang dipaidaida. Holan disi dipadonok soldadu i tu Jesus anakna i, nunga marlobot tarottokna mandok, aha ma tagamon na naeng bahenonna? Ua dophon ma roham, inang, aut adong anakmu na songon sagak ni panabian laho tu toru ni situmandok, da ingkon maheu ho paidaidahonsa. Ndang tarurupi si Maria be, holan ilu i nama diparo, pola hira nama hiang pariluiluanna. Mamereng i ma Jesus, gabe marsoara ma mandok, indi ma inang anakmi, pos roham, pir ma tondim. Mauas ahu. Di jolo ni on dilehon do nian siinumon, alai ndang dijalo. Hape nuaeng nunga dipangido, ndang saut do songon na tarsurat di Padan na Robi hian taringot tu ibana, di na nidokna, nidok parpsalmen i, merus do gogongku songon ngarngar, jala lohot do dilangku di langitlangit ni pamanganku. Jala tu orbuk ni hamamatean dipapodop Ho ahu. Jesus mual ni hangoluan ni boru Samaria i, nuaeng gabe mauas, songon na dipadurun di hilala, mamiltak mataniari, mangontahi ma bugang i, lam sidung mudarna i mardurusan sian bugang i. Modar ma di hilala, songon na sungkot nama di hilala sialap ingkauna i. Alani mohopna gabe dijouhon Jesus ma, mauas ahu. Asa saut do sombu uasna, ia mauas pe Jesus i, ndang pola be dohot ahu muse manjouhon di ujung ni langkangku, mauas ahu. Tutu godang do na hauasan di portibi on, di portibi na mangilas on. Alai nuaeng gabe sombu ma sudena i, ala naung diporsan Jesus di silangna huhut mandok, mauas ahu. Eloi, Eloi, lama sabaktani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Nunga songon halak-halak na tarpunjung, songon tandiang na hapuloan Jesus di silang i. Dibereng humaliang, holan ibana nama na punjung di hau i. Tu dia do ho ale angka sisean na sai rap dohot ibana na sai laon? Nunga tu dia ho ale Petrus? Nda didok ho na so tupa tadingkononmu ibana? Nunga tu dia ho ale Lasarus? Nunga tu dia ho ale angka na bosur siala roti sisaotik na sian Jesuski? Tu dia ho nuaeng ale manisia? Diida ma tu ginjang, songon na dipatait Debata bohina. Dung i mangangguk bodar ma ibana. Angguk badar na badia do on mandok, Eloi, Eloi, lama sabaktani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tung tadingkononmu ahu? Ndada na mamurai, ndada na mandele manang mamolasi Jesus di anggukna on. Asa tung paltak do tahilala bagas ni pangkaholongi ni Debata di pangkophopna i di hita. Ai songon i ma bernit ni sitaonon ala ni dosanta. Ala ni i angka dotdot ma ho ale tondingku. Angka hitir ma ho umbege angguk-angguk badar na badia i. Ai ho hian do tama manganggukkon i. Ala ni i hajahatonmu do i. Hape nunga dijoloani Anak ni jolma i manganggukkonsa. Ale amang, Tu tanganmu ma hupasahat tondingku. Jesus na burju marama. Jesus anak sipangoloi i. Ndang dung mangkalupahon Amana na di surgo i. Sian mula ni ulaonna sahat ro di ujung ni ngoluna. Sai tong do ngoluna marpadanhon tu Ama i. Nuaeng pe, nda tung hamatean i diodothon tondina i. Ndang lupa ibana pasahathon arta na ummarga i tu Amana. Dipagomgomhon do tu Amana na di surgo i tondina i, didok ma: Ale Amang, tu bagasan tanganmu ma hupasahat tondingku. O hamu huria ni halak Kristen na badia, nunga dijoloani Anak ni Debata soaram manjouhon asa diingot ho pagomgomhon ngolum dohot tondim tu tangan ni Amanta na di surgo i. Sintong do, molo taparhatopot marhite ende ni angka na porsea, marende hita 383. Nunga marujung. Aha do na marujung? Nunga marujung angka ulaon dohot paraloanna i. Nunga marujung nang silangna i. Nunga marujung sitaononna i. Andorang so dipaunduk dope simanjujungna i. Nunga mulai mandele mata ni ari, marsinondang gabe mangkolom ma sandok tano on. Ndang tarpaida-ida mata ni ari i be tu hangki na sai gantung i. Songon na maila mata ni ari i marnida bohi ni na sai marsinondang na sai laon. Disonggak sinondang ni asi ni roha ni Jesus i do sinondang ni mata ni ari i. Ujungna, gabe dipaholom mata ni ari i ma nang dirina. Molo adong sian hamu ale jolma manisia, parhapistaran portibi mandok gerhana mata ni ari do i. Uji ma paresohon tu tingkina manang na cocok do i. Jempek do alus tusi mandok ndang. Molo adong dope sian ho ale portibi na mangilas on mandok timus ni dolok Marapi na mapultak do i. Tangihon ma pandok ni pande bisuk na mandok ndang. Antong aha do i? Mangkolom mata ni ari i, gabe mangkolom ma sandok tano on, gabe songon na allang sitarida ma, gabe songon na allang so tarida nama Tuhan i di silang i. Ale mata ni ari, boasa so mangkidop be ho? Tagamon naung ditatap ho do na so mangkidop be simalolong ni Tuhanki. Nunga mamirong humaliang, disi ma dipagogo, dipangiar Jesus ma soarana mandok, nunga marujung. Jadi tos ma hosana. Jongjong ma hita saluhut. Hundul ma hamu. Nunga tos hosa ni Jesus i, nunga marujung be dibahen Ho ale Tuhan, ala ida ma, Nunga laos godang naung jumolo borhat mangihuthon Ho sian bagas ni halak Kristen di portibi on. Sian ruas ni huria on pe nunga torop laho mandapothon Ho. Beha nunga rap Ho ale haholongan dohot Jesusmi naung jumolo borhat sian Ho. Aha do labangku sian hamamatemi ale Jesus Tuhanku? Aha ma upangku sian pandang haroburonmi ale Tuhanku? Ingot ari hamamatem, ninna angka na porsea na parjolo i. Pasolhot ma hamamatem amang inang tu hamamate ni Jesus i. Ia hamamatem ale Jesus, gabe hamamate ni hamateonku do i hape. Ia hamamatem ale Jesus, gabe pintu hamasuhanku do i tu surgo hasonangan i. Ai marhite i diparade Ho inganan na sonang. Ianggo letnan ni soldadu na manjaga pamajalan i, gabe dipuji do Debata, ninna do: Tutu do halak on na tigor roha. Jadi sude na torop i na marluhut mainondor, masitombuk andorana be marnida na masa i laos mulak ma. Ale angka ama parsinuan tunas, ale angka ina parsinuan beu, ale angka siadosan, tagan so mulak hita sian punguan na hohom on, jongjong ma hita di toru ni silang ni Tuhan i, marrujiruji ma hita di lambungmi, o Jesuski, tung na mardame roha i, maporus holsoholsongki, lam tu tiurna rohangki, lam ganda nang gogongki, dung Ho hutanda Jesuski. Tama mamparhorhon las ni roha do i hamamate ni Jesus i tu hita. Ai diungkap do di hita dalan tu haheheon sian hamateanta, dohot sian hinambor ni naung jumolo monding sian hita pe. Nuaeng pe, patut ma hita manompuk andoranta be laos mangendehon: Ahu on tama, o Tuhan, manaon na tinaonmi, dosangku diporsan Ho na tarsilang i. Sai tatap ale Tuhan, ahu na di jolom on, huhut sai patuduhon basam tu rohangkon. Marende hita laos jongjong ma hita. Rap ma hita mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho na Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mangaramoti hamu saluhutna. Amen. Masijalangan ma hita, angka amang dohot inang, tu hambirang dohot tu siamunta, tu jolo dohot na di pudinta. Masisesaan dosa ma hita, jala masitangiangan ma hita. Horas ma di hita saluhutna.